nayi miti yake. Boma alidzudzula kamba kosatsata ndondomeko zina pogawa 6.2 billion kwacha yothandizira polimbana ndi COVID-19. Mtsogoleri wa dziko lino wayamikira anthu amene anamenyera ufulu wa dziko lino, ndipo mu nkhani zina boma liyamba kulanda ziphaso za kampani zoyima pa zokha zopanga magetsi zimene siziyamba ntchitoyi kumapeto a mwezi uno. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhalire limodzi. Ndipo mu nkhani yathu yoyamba, wapampando wa komiti ya zaumoyo ya ku nyumba ya malamulo a Matthews Ngwale wauza nyumba ya malamulo kuti kulephera kwa boma kugwira ntchito limodzi ndi makomiti ena ndi kumene kwachititsanso kuti anthu asakaze ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zothandiza kulimbana ndi nthenda ya COVID-19. Angwale ati makomiti amenera kugwira nawo ntchito kuyambira pa nthawi yogawa ndalamazi komanso kuwapatsa uthenga wochuluka kuti akwanitse kulondoloza chumachi. Zodiak palamula walemba ripoti ili. Malingana ndi Angwale, pamene ndalama za nkhani zikukhudzidwa pa nkhaniyi, nyumba ya malamulo sidatengepo mbali pofuna kuwunikira mene ndalamazi zikugwirira ntchito. Angwale ati si komiti yawo yokha yomwe sadagwire nayo ntchito, komanso makomiti ena aku nyumba ya malamulo, kuphatikizapo komiti yoona za chisamaliro cha anthu, komanso komiti yoona za malamulo kuti athe kulondoloza mene ndalamazi zagwirira ntchito. Boma likatenga ndalama ndikumpasa munthu, ife a parliament timayenera kuyang'ana kumene chakuti kuti ndalama zafikira anthu. So ndalama za COVID zambiri zachokera ku budget ya Malawi, ndipo atenga ndalama za budget zija zonse kumungogawa. Sipana ife a parliament sana tichite involve kuti tiwunikenso nafe kuti kodi pamene apasa aunduna wa zaumoyo, kodi aunduna za umoyo apereka ndalama zija zafikira di anthu. Zambiri zapita mu district council, for example 30 million each district council. Koma mene mujamo zimene zoti zikathandiza COVID, koma mene mujamo zinapita COVID, amalipira madzi, amalipira magesi, chifukwa choti panalibe munthu wowunika kuti tamva timandi ya 30 million tifuna tione zimene mwachita. Ife ntchito ya parliament ndi imeneyo, tinayenera ife kupanga zimene. Koma wapampando wa komiti yoona za matenda a COVID-19 ya mtsogoleri mdziko muno akhumbize Kandodo Chiponda ati nyumba ya malamulo njoyima pa yokha ndipo ili ndi ufulu malingana ndi malamulo owunikira mmene chuma cha boma chikuyendera nthawi ina iliyonse. Achiponda ati nyumba ya malamulo ili ndi mphamvu zolondoloza ndalamazi, kuphatikizapo kuyitanitsa akuluakulu a komiti yoona za matendawa, kutsatira kuwululika kwa mmene anthu adasakazira ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe adazitulutsa mu August chaka chatha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adayimitsa kaye pa ntchito atsogoleri okwana 13 a makomiti osiyanasiyana kamba kulephera kupereka mndandanda wa mmene chumachi chayendera. Zidadziwika kuti ndalama zambiri adagwiritsa ntchito polipira anthu ndalama zapadera osati kugulira zinthu zodzitetezera komanso kugwiritsa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira kudzipereka kwa anthu amene adayika miyoyo yawo pa chiswe pomenyera ufulu wodzilamulira wa dziko lino. Achakwera ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokumbukira malitiri a dziko lino amene adafera ufulu wa dziko lino. Jameson Jauluka ali ndi ripoti. Achakwera ati nkofunika kuti Amalawi adzikumbukira amalitiriwa nthawi zonse. Iwo ati nkoyenera kuti Amalawi adzibwera pamodzi kulikonse kumene ali mdziko muno kukumbukira komanso kulemekeza kudzipereka kwa amalitiriwa pofuna kuti dziko lino likhale lodzilamulira palokha. Mtsogoleri wa dziko linowe pamenepa wapempha Amalawi kuti aonetse kukonda dziko kokhakokhako pamene boma lake likumanganso Malawi watsopano. Iwo ati nkuona kwawo palibenso njira ina yoyamikirira nsembe zimene anthu anapereka pomenyera ufulu wa dziko lino kuposa kumanga Malawi amene iwowa ankamuganizira komanso amene adafera. Ndi chinthu choyenera kuti ife ngati dziko madera osiyanasiyana sonkhane pamodzi kukumbukira nsembe imene abale athu aja adapereka kuti ife tikhale pa ufulu. Nsembe imeneyi
adapereka komanso kudzikhuthula kwawo kumeneku ndi zimene achitetezo dziko lino amachita tsiku lililonse kuteteza dziko lathu. Zomwenso tonsefe tikuchita kuti tiwombole dziko lathu la Malawi, kuti ife tilemekeze mizimu ya anthu amenewa. Tikuyenera kumanga Malawi watsopano, Malawi amene amangidwe pa masomphenya amenewa, komanso Malawi amene adzakomere vana vathu. Chikondwerero cha 3 Marichi chaka chino chidakumana ndi kusinthana kwa asilikali opereka chitetezo ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko. Mawanja anthu amene achibale awo anaphedwa pomenyera ufulu wa dziko lino m'boma la Nkhata Bay apempha boma kuti liwapatse chipukuta misonzi patatha zaka 62 chichitikireni izi. Mawanjawa ati akuvutika ndi umphawi ngakhale abale awo adalolera kutaya miyoyo yawo kamba ka dziko lino. Samgalimira ali ndi zambiri. Athawe omwe ndi zaka 72 ndipo amachokera kwa mfumu yaikulu Nkumbira m'boma la Nkhata Bay amavutika kuyenda kamba kuti mapazi awo ndi otupa. Athawe amagwisa chitondodo akamayenda ndipo nthawi zina adzukulu awo ndi omwe amawathandiza. Iwowa ndi amodzi mwa mawanja 31 omwe kuyambira mchaka cha 2005 akhala kupempha boma kuna kuti liwaganizire powapatsa ndalama zachipepeso kamba kuphedwa kwa abale awo pa 3 March mchaka cha 1959. Matinena kutiganizira ifeyo kuti at least tichipange compensate. Ndiponso tikhoza kutiganizira ifeyo mnjira zambiri. Chifukwa mnene kuti ngati amati kuti ma disaster ifeyo wa first disastrous people. Amalitiri anaphedwa ndi asilikali aku Britain padoko la Nkhata Bay pomwe ankapanga zionetsero zotsutsana ndi kugwidwa kwa abale awo omwe adawasunga pa sitima ya Mpasa mu nyanja ya Malawi. Athawe akuti mawanjawa sadapindulepo ndi mapulogalamu aboma ngati otsitsa mtengo wa malata ndi simenti, kulandira ndalama za mtulu pa khomo, komanso kugula feteleza ndi mbewu zotsika mtengo. Mmodzi mwa anthu omwe adapulumuka pa tsikuli Amanase Benga Chiumya omwe ndi zaka 77 anati iwo ndi osakondwa mmene dziko la Malawi limakumbukirira amalitiri. Achiumya anakuti tsikuli linasuluka mchaka 1990 pomwe dziko la Malawi lidasankha kukhala ndi zipani zambiri. Tizikumbukira muchoonadi, tizikumbukira ndi chisoni. Sidi kuti tibwerere muja tinali kupangira paka mozo ayi ndiye kuti ine ndienda zokulira mutu oma tizili pasaulemu. Wapampando wa komiti omwe imaona za mwambo wa malitiri apona zombe anati mafumu akubanja komanso komiti yawo idaona kuti singakwanitse kuteteza anthu ku muliri wa COVID ndipo chifukwa chake mbwa chaka chino sunachitike. Mapemphero kama khalapo apayawo kama khalapo koma chifukwa cha vuto langu pakati pathu, chifukwa chofuna kuteteza miyoyo ya wina aliyense amene akukhudzidwa ndi nkhani imene zadziwikano zalandiridwa zavomerezeka iyayi panopa chifukwa cha vuto ili tilumphe. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera woyankhula ku mtundu wa Malawi pa tsikuli atati dziko la Malawi limalemekeza amalitiri kamba kuti adamenyera ufulu omwe uliko pano. Achakwera kenaka anapempha Malawi kuna kuti adzigwira ntchito molimbika pofuna kuti maloto a amalitiri adzikwaniritsidwa. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akuunika ngati Amalawi akuchita zimene amalitiri ankafuna pomenyera ufulu wa dziko lino. Wakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa wakatifwira lero tili wanangwa. Ufulu umabwera mosiyanasiyana ndipo kuseri kwa ufulu uliwonse kumakhala anthu omwe analimba mtima ndipo ena kutaya miyoyo yawo kumene.
pokumbukira miyoyo ndi ntchito za mbadwa za dziko lathu zomwe posayang'anira kanthu komanso mwakulimba mtima zinapereka miyoyo yawo pomenyera ufulu wa dziko lawo. Tiwunikira mfundo, zikhumbokhumbo ndi masomphenya omwe anthuwa anali nawo. I'm not a slave, I'm just black, you better let me be. I'm not a slave, man, I'm just black. I'm not a slave, man, I'm just black. Mwazo wa anthu unakhetsedwa mzaka za 1915, 1959, 1967, 1983, 1989 komanso mpaka mu ulamuliro wa demokrasi ndi cholinga chofuna kupeza ufulu weniweni. Chitaganya cha Rhodesia ndi Nyasaland chinathetsedwa. Ulamuliro wa chipani chimodzi omwe unadza patsogolo pake unathetsedwanso ndipo ufulu wa demokrasi unabwera. Munyengo ndi nthawi zonsezi dziko la Malawi lakhala lili umodzi, ungwiro, chimvano komanso kulemekeza malamulo. Koma izi sizinali zophweka chifukwa dzikoli ladutsa munyengo zovuta. Pali nthawi zimene Amalawi omwe ndi anthu a dziko limodzi akhala adani kwa wina ndi mnzake kamba kakusiyana mitundu, zigawo, zipani za ndale komanso maganizo. Katangale, kukondera, kusankhana komanso udani pa ndale zakhala zili pakati pathu. Koma izi siziyenera kutero pakukhala kwathu ngati Amalawi. Conleth Chester Selenje ndi mkulu woona zakafukufuku ku bungwe la Lost History Foundation. Anthu amene anapereka miyoyo yawo kufera ufulu umene tili nawo lero ndi anthu amene anali ndi ziyembekezo zabwino kuti dzikolo lizakhala lotani. Sakanakonda kuti dziko lino likhale ndi zolakwika ngati katangale komanso kusalemekeza lamulo, kukangana, kusankhana mitundu, zimene zisi zimene iwo akanafuna. Choncho ifeyo lero ngati Amalawi tizindikire kuti ndi udindo wathu kuti tikhale mu zimene iwowa akanakonda kuti tikhale mu dziko logwirizana, lolemekeza lamulo, losasankhana, lopanda katangale, dziko labwino. Iyi ni njira yokhayo imene tikhoza kuona kuti tikulemekeza miyoyo yawo ndi ntchito zawo zimene anagwira. Tonsefe pamodzi ngati dziko tikuyenera kupita chitsogolo podana ndi khalidwe loyipa losankhana, lodana, losalemekeza malamulo, lakatangale ndi lakukondera. Tiyeni tigwirane manja ndi kumanga dziko lathu pothandizana kukonza zolakwika ndi kupeza njira zoyenera. Izitu ndi zomwe amalitiri athu ankafuna ndinso kulota. Ichitu n'chifukwa chake iwo sanaope kuyika moyo wawo pa chiopsezo mpaka imfa. Iwo ankafuna dziko labwino kwa wina aliyense. Tikatsata zimene amalitiri athu ankafuna ndiye kuti talemekeza mizimu yawo ndipo tikhala mchiyembekezo chawo. Apa ndi pamene tikunena komanso tidzanena kuti mizimu ya amalitiri athu iwuse mu mtendere. Mulungu dalisani Malawi. Thomas Kajere kutipatsira ripoti limenelo. Tibweranso posachedwa nkhani zina. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men.
Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, boma liyamba kulanda ziphaso zopangira magetsi kwa kampani zopanga magetsi zoyima pa zokha zimene siziyamba kugwira ntchito yake pomafika kumapeto a mwezi uno. Yalengeza izi ndi nduna yoona za magetsi a Newton Kambala. Iyo yati mwa kampani 10 zitatu zokha ndi zimene zayamba kugwira ntchito. Wezi Gausi wadzandi ripoti. Dziko lino likuyembekezeleka kuonjezera magetsi ndi 2000 megawatts pofika chaka cha 2030, zimene ati ndizokhumudwitsa kuona makampani amene ali ndi ziphaso asakugwira ntchito yawo. Malingana ndi Kambala, unduna wawo wayamba kale kukumana ndi makampani ena 7 amene sanayambe ntchito yopanga magetsiwa. Iwo ati boma silisekerera zifukwa zosamveka bwino pokanika kuyamba ntchito yopanga magetsiwa. Ndunayi ati ntchito zofuna magetsi zikuchulukira kwambiri mdziko muno. Panopo anthu amene akhoza kuganiza kuti ife aboma tikamalankhula choncho tikungoyimba nyimbo, ndimafuna ndatsimikizire anthu otero kuti panopo ngati nyimbo ndikuti nyimbo yafika kumapeto, chifukwa tagwirizana kale ku ministry kwathu kuti anthu onse amene ali ndi ma PPA koma palibe imene akupanga tiayitane mwezi uno wa February tikhale nawo pansi. Ngati satiuza bwinobwino mmene atapangire kuti ma projects atheke, tichita cancel ma agreement amene ali nawo kuti anthu ena abwere adzatigwirire ntchitoyo, chifukwa kusaina PPA ndi anthu amenewa chifukwa choti ife tili ndi ma resources amenewo ngati adziko tikufuna kuti Malawi apindule nawo, sitingalole kuti anthu azingowasunga kumanena kuti ntchito tidzagwirabe mpaka kalekale. Pakadali pano ndunayi ati kampani otchedwa Quantel yawauza kuti ndiyokonzeka kuyamba kupanga magetsi kumpoto kwa dziko lino. Kampani ikhala ikupereka magetsi a sola owonjezera okwana 50 megawatts ku magetsi amene dziko lino limapanga kale, komanso Mulanje Hydro ikhala ikupereka magetsi okwana 8.2 megawatts. Sukulu ya Kamuzu College of Nursing yapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize ophunzira osowa pa sukuluyi. Mtsogoleri wa bungwe la ophunzira pa sukuluyi a Crispin Kadama wapereka pempholi lachiwiri pomwe ophunzira akale apa sukuluyi amapereka ndalama zokwana 500,000 kwacha kwa ophunzira awa. Matthews Kasanda akufotokoza. Agadama ati pa sukuluyi pali ophunzira ena omwe akusowekera thandizo la zachuma pa maphunziro awo kuphatikizapo ndalama yogulira chakudya. Popatula kuthokoza ophunzira akalewa kamba kathandizo lomwe apereka kwa ophunzira awa, iwo anapemphanso anthu ena komanso mabungwe akufuna kwabwino kuti athandizirepo pa zosowa za ophunzira awa. Kulu pano Kamuzu College of Nursing tikukumana ndi mavuto ambiri, mongo tchula ena mwa mavuto loyamba ndi la chakudya. Ma students ambiri akuchokera ku makomo amene ndi ovutika. A Brave Tembo ndi mlembi wa bungwe la ophunzira akale pa sukulu ya KCN. Malingana ndi ku yankhapo yankho lakuyitana kwa atsogoleri ana sukulu pa KCN, iwo anatiuza kuti pali mavuto angapo amene ana sukulu akukumana nawo zokuzana ndi nkhani ya chakudya, kuti pali ena ana sukulu amene ali osowa. Ndipo mkulu oyendetsa sukuluyi Amese Pindani anati sukuluyi payokha singakwanitse kupereka zosowa zonse za ophunzira awa. Pali anthu ena amene amathandiza, ena pa college pompano, ena kunja kwa college kuno, komanso chitsanzo chabwino ndi alumni amene anabwera lero. Ma students amene anali kale pompano akuona kuvutika kumene ma students ena akukhala nako, ndipo adzatithandiza ndi 500,000 ndalama zoti tapatse ma students amene akuvutika. Ndalama zomwe ophunzira akalewa apereka zachokera ku ndalama ya umembala yomwe membala aliyense wa bungweli amapereka. Ngati njira imodzi yolimbana ndi mliri wa COVID-19 komanso kupeza madzi aukhondo, bungwe la Pump Aid lakonza mijigo maka 400
imene inali yowonongeka maboma a Mchinji, Dowa komanso Kasungu. Mkulu wa Pump Aid Chikondi Kaomba wati cholinga cha ndondomekoyi ndikufuna kuthandiza anthu makamaka m'madera akumidzi kupeza madzi abwino komanso kupewa kachirombo ka corona. Project imeneyi yabwera mu nyengo ya matenda a COVID-19 monga tonse tikudziwa kuti nthenda imene sinasiye malo. So ndi project ina kuti yagwira ntchito pa 6 months, tikugwira ntchito kudowa ku Kasungu komanso ku Mchinji. Ndi project imeneyi cholinga chathu timafuna tikonze mijigo almost 400 in total in maboma sewa. Ndengati kuno kudowa tapangako almost 200 water point, ku Kasungu 100 komanso ku Mchinji 100. Nde kweni tikufuna kuti tione kuti mijigo yonse imene inaonongeka ikugwira ntchito cholinga anthu azipeza madzi akumwa abwino komanso madzi oti asamba m'manja choncho mwina mwake kuthandiza kupewa matenda amene COVID-19. Ndipo malingana ndi mkulu woona za madzi m'boma la Dowa Asisilia Banda, chiwerengero cha malo opeza madzi abwino chakwera. Kutengera chiwerengero cha 2019 tinali percentage ya less than 20. Tungoti muna 19% ya mijigo yowonongeka. Kuya kwa Pump Aid ndeti kuwatiwonjezera kuti percentage chaikhale kuna 10% yokha. Ndingo walangiza kuti apitize kusamalira chipinjo chimenechi kwa kutengera ndi matenda amene aza pakati pa COVID-19 yakufuna kwambiri kugwiritsa ntchito madzi. Ndingati mjigo sukugwira ntchito pakhala kuvuta kuti matenda COVID-19 akwere. Mene ndi kumatengera dera ngati tikatenga ku west kuno mbali ya coverage ili kuno kwambiri, koma tikapita ku east chifukwa cha tereni yathu coverage yake sili kuno kwambiri. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma alidzudzula kamba kosatsata ndondomeko zina pogawa 6.2 billion kwacha yothandizira polimbana ndi COVID-19. Mtsogoleri wa dziko lino wayamikira anthu amene anamenyera ufulu wa dziko lino. Ndipo mu nkhani zina, boma liyamba kulanda ziphaso za kampani zoyima pa zokha zopanda magetsi zimene siziyamba ntchitoyi kumapeto a mwezi uno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw kapena pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso mutha kutitsata pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko, Madzulo abwino. The chairman, board members, management and staff of Planter Water Board join His Excellency the State President Dr. Lazarus Chakwera